Is ànimas de is mortus in sa miniera 'e Serbariu. Su mesi 'e laràmini est acanta 'e nci essiri. E ita aressi chi tenint 'e cuai is piciocheddos e is piciocheddas 'e Carbònia, ca passant totu una tropa chistionendi a iscusi a manera de non si fai intendi de nisciunus. Giai chi est arribendi sa diri de mortu chi torrant, funt cuncordendi totus impari de s'acoragiai e andai a sa miniera manna de Serbariu ca nanca de noti intre sa dì de su trintunu de mese 'e laràmini e su primu de onniasantu in sa galleria s'intendit stracatzu de passus e sonu de carenas arruinadas movendi e in prus parrit chi s'arrora de s'arganu s'intendat tzichirriendi a bellu a bellu. E nci bollit unu bellu coràgiu po nci carai, aici ant nau. A mericeddu pigant e partint, manus in buciaca, cun su cuguddu afacau in conca e cun d'una luxi a bateria cuada in sa taschedda. Arribant a miniera. S'arrora 'e s'arganu a parrimentu issoru est girendi a pagu a pagu in su logu solu e sbandonau. A pustis circant su giassu po nci carai a discenderia. Passu passu cumentzant a bintrai sempri prus a fundu. Sa discenderia est scurigosa e fatu fatu si ddoi biri calincuna aina acotzada in su muru, a candu una palla, a candu unu motopicu, unu paiolu, pròpiu comente chi un'òmini ddas apat apenas scapadas de is manus. Cuddus timint fintzas a s'ombra insoru, ma oramai, po non si ddu donai a biri s'unu cun s'atru, sighint a abasciai. Intendint passus e crapitas ferraras e si furriant a castiai, ma nudda, non si biri anima bia. Avantzendi in sa carara, cumintzant a intendi sonu de vagoni caminendi e boxis de omini fueddendi in d'una lingua chi non connoscint beni beni. Sonau a sa sciorta! Ajò ca so famiu benimindi! Ite si papaus oi? Bruvura! E boom! Un'iscòpiu e sa terra tremende e sa roca tzichirriendi. E ddus spigat timoria manna, ma su peus depit ancora lompi. Comente funt arribende a fundu, sa tzimbria est sempri prus bàscia e si biri una luxixedda. Is piciocheddos e is piciocheddas funt tremendi che folla. A innantis sa galleria est prus arta e pròpiu aundi si incruxat cun d'un'atra de suncunas ndi essit un'òmini mannu mannu cun is ogus arrùbius che fogu chi parrint craboni allutu. Sa buca oberta cumenti unu forru, is bratzus longus longus e manus chi parrint farrancas 'e storitu, cun is ossus totus in foras aguantendi su perforadori arroinau e a ingìriu unu muntoni 'e craboni tenendi e boghendi scintidda. E su barrachinu 'e sa cosa 'e papai portau mi dd'eis? A cussus fueddus sa cambarada istempera a fui, ma su pantasima arrinescit a ndi ciapai unu e si nci ddu papat. E ita narais, ca ant timiu? Ispramaus, sa cumbricula currendi totu a una fua s'atumbant in is ainas e ndi sciusciant picus, marras e atras cosas a terra e a su stragatzu chi faint timint ancora de prus. Là ca mi ndi segais is ainas si ndi truncu s'ischina! Curri sceti! Ispriaus benimendi is piciocheddus andant a circai a tziu Efis, su prus minadori beciu de Serbariu e ddi contant totu su chi dd'est sutzediu. Tziu Efis, chi cussas gallerias ddas connoscit beni, in corant'annus 'e traballu, ddis narat chi asuta 'e terra sighint a trumentai is ànimas chene paxi de is minadoris mortus in is derrutamentus. In custa dis si torrant a presentai inchietus e po ddus asserentzai tocat a ddis aporri totu su chi ddis fiat praxu in vida E po ddus scapai de su trumentu, torrendinceddus a vida noa, tocat a ddis lassai lori, fà e sèminis. De aici ddis scuncordat una crobedda cun totu custas cosas e si dd'intregat a ci dda torrai. Sa crica torrat a furriai a miniera. E tremi tremi nci portat sa cummissioni a buca 'e galleria. E istentant unu pagu. Sceti non bint farrancas pighendindi sa crobedda. Bellu, ah, bellu! A scraxu prenu s'arrexonat mellus! E passara mesunoti, sceti non bint s'amigu ruvi ruvi bessendinci 'e sa galleria, unu pagu stontonau, ma innidu a cumenti si non ddu furat capitau nudda. A su prexu 'e s'amigu torrau, is amigas e is amigus s'allirgant, s'assèliant e ddis scarescit luegu su dannu. Ma de s'iscramentu ant imparau chi ascurtai is cunsillus de is bècius torrat sempri a contu.